bena ka wali kalifa alema mi ale be bara minna wari munun kalifalen ba ma abe wari nunu abu itilija be bara kenuye ku fara ka wari ka bara kenuye men ni min koni mako be tala na nana aba ata abota ka di atigima ko be chogoni don tiba ko otebbe ni mogo ye aka kalifa fen kalifa ima aka kalifa fen mina ika maraye adiri ma chogoni e kana magala kana barakala ikana barakala ni tanya ni tenya ni ba fe ka barakala don tiba ko ka saramade ika foye bo yen na folo di nema minne commerçant ente se ka dade be barakala koni minni kam mako sera makoni mbi ka wori dima niya asara amma ye je nyina fi ajena naye ibe barakala na ma je naye iba ka wori dade bon ube eyere be se kafo ni mo min nana na ko nim fule nya kalifila a kalifate de neta ko na be kuma jurude donna nela ne be barake na yede komi bunu juberi tumba ke chukome bon ni sisa ni yen ni fo atigi ne be barake akono da be komi ka jurude be nela ni na folo na chiana ibasara nin kalife fe na chiana ibasara ni na ya soro kalifa sempulu de do sisa anana daila kafen karifala kalifa sempulu de wo ima fo ay ko jurudo mbe baraka kono Allah sagulende tumbe boloy no chiana ni alakalla tige doye ni e ka sababu ye ala asaratika na chiana ima faratu ima yada adari la de ka karifai la ima faratu ima yada asaratika min ni sugun ni e akan na folo taye barake naye ata kalama ya farika na folo ibake ka barake naye no chiana iba sarade wala muhimu nyin kali jabi e minye ate daga ni mogo ya kan na folo kalife ma te daga ika barake ala foi ka saratigi ma ka jendi ma na ma jeni bara ikana baraka ka wurila bo ko ambalma muso do ko ambe se ka conseil min di alema ko le dusu kasilemba ka furula bo hadama de conseil folo mi amba di akera furu kewo ya akera furu muso ye nye min fo nye bila sirali nyumanke ne na golo fula ba kasiti unyine ka chuma echema do alako wa shiruhunna bil ma'ruf ako furu ñogomo fula aye ñogon je ñogonyani hera de ani sariya e ce ka sir alanye iki kam muso ka hakke wunyini silamiya sariya la ala ikam muso ka hakke munum bile kay fuke e muso ka sir alanye ika ice ka hakke wunyini silamiya sariya la ala ice ka hakke munke ika jonay ni kelen kele sirana alanye kelen kele jorani kelen ka hakke dusu kasite ye furula Sheikh Albani muso do de la ka nyininka ko sani ne ka furu mbe su mununke mbe salle mununke mbe qur'ana kala mununke mbe damu sorowla min furulen ko fe ntake ka damu soron ka batowla ako e chebi bolo chogodi yi chebi bolo chogodi ako sere ne bi nyininka salli ko ni qur'ana kala ko ni lagara ko ma ebe ne nyininka nche ka kola ko ne chebi bolo chogodi ako ciden ko muso ko ite liman ya damu soro abada fo ki kacce ka hakawde dama la yajidu al mar'atu halawata al iman hatta yudi haqqa zawjiha ko muso ite liman ya damu soro abada fo ki kacce ka hakawde dama donc ambe wosi akamin kaya nin buso be ice ka hakke munum be ka jonu ye ikasira alanye na ya soro ala soso ko munum bi bolo ikaso konona na ikala soso dabila ni be mijiki lamen do ulu dabila ni photo de kadiye photo ko dabila tele la jemin kadiye donkili lamen e few ika ulu dabila
ika qur'ana kala ni be se ka qur'ana kalan ke ka sokono ika qur'ana kalan ke ni te se qur'ana kala na jikiru chaya subhanallahi fo ni alhamdulillah fo ani nafila sallu ulu chaya ka sokono ni ala sonna dusu kasi min bila ala ba yele makka ke ni sonji ay donc ambe konan jam min kaye kabila sarli min kaye ale ni muso tobe ani chew tobe furu nyogo maw o yeninde nyafo chogo mi golo fula nyebila sarri do ken ni nafolo furu ñogoma fula folo furu donto folo aka kodo kolosiye ciiden ko ija ataku man taridawuna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu dusu kasi chaman be furu la sisa ciiden de ka hadisa bilala furu donto o dusu kasi chaman fana be furu la sisa furu donto ciiden ka hadisa de bilala bo ciiden fana ya fo ka daka de konni o hadisa aleye min fo kono bilala dro ko be kima cinyali ni fitina de mogo bo cinyali do fitina de kono ce fam felala ciiden ko cogodi ija atakum man taridauna dinahu wa khuluquhu fajawiju wa illa takun fitnatu wa fasadun kabir fil ard muso fam fela ce fam felala muso ube ini ka walijun ni e muso de ba fe ka ce nyini ka furala ube ka walijo ba fe ka ce nyini kiwla furala a ube ce min nana e nyini ciiden ko ni mogo min nana uma aka dina kanyi aka jogo kanyi aye aka muso nyini idde muso de ube muso ma wuri jiabu buro ube e muso yi nyini na dina tigi fe jogo nyuman tigi fe ciiden ko furama de ako walijo aya alla furu de ni muso de furama de ni dina tigi nana jogo nyuman tigi na kanata ki to de ciiden ko ka furama ako wa illa takun akun nimo ke takun fitnatun takunu fitnatun wa fasadun kabir wa fi riwayat wa fasadu aridu akon nimo ka abe kima fitinaye ani cinyali belebele ba ani cinyali mi dantala aridu koro yewde cinyali mi dantala donc muso wolijo chama furu donto ni yorote kolosi dina tigni jogo nyuman tigi te kolosi ni dina tigi nana muso fula ba bolo de muso saba ba bolo de ate bara la de ate jamana ko fere duta bolo bamako ya de asi jamfara de korola de dina tigi sagira jogo nyuma tigi sagira wodi ato Sheikh Abdallah Bumbaji doya nyinin ka ko ale fa ba fe ka di cedo ma ko ale fa ne bogoti ne ko cebe sambi woro Bumbaji ko fayi do yoro min ni atigi e doni ke baga de dina tigi de ako doye de ako chok muso chaman furla chokorobala iye hera min choro min be demiseni bula masoro ako hera bola ni dina tigi de do doni ke baga de do ako doni min bala dina min bala o ba ka chekoroba ya yoro datu ako furama de ako chide nyamba iseto furu ka chide sito sambi duru ni duru de amba iseto be sankononto chide aye amba iseto furu ayi cide nya amba isetu furu ka cide sito sambi duru ni duru amba aishetu sibe sankononto kafo e wacce ne simna kasu kajja ote fenyede ote e wa lebuye ote defoye ko mobe obi ka furu bale koy ni dina tigni jognyuman tigi nana mogo caman be dina ni jogo ma nyogon surala de Sheikh Abdallah Bumbaji nyefo ako muso fana ce fana be se ka muso furu min ka koroniye amba garja to tana na odela ciden ba anka amba karja to furu ayasoro ciden sibe samuga ani duru amba karja to sibe sambinani amba karja to situmbe sambinani de ciden nya furu ka ciden sito samuga de duru amba karja to ka korona ni sanjoli santani duru be se ka kidenya yere donc an kan janto nonuna fatumata demuso ummu kulsum minya umar ibn khattab ya furuka to khalifa yala fatumata demuso be ke umar munye sisa har ya moden te tiluma sama yere do fatumata yere de be se ka ke fatumata umaru modenye o demuso ummu kulsum umaru ya furu ka to aka khalifa yala
aya nyine Ali ibn Abi Talib fi ayata kadama donc ambe min fo kasara ni balaw ni fitna ube furu la ciden ka risanu num bilalim bala ciden man n'importe quoi chama fo ciden to koroya do abe koroya do abe fe ngore do ma ko ija ataku man taridauna dinahu wa ghuluhu fajawijuhu ni minna na uma dina kana jogo ke ala la furu akonna mo ke abe ke fitna ni cinyali bele bade dugu koloka ni nyece famfela muso fana famfela mun fora تنكه المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاجفر بجات الدين تربت يدك muso fana fanfela la ciden ko ecce fana ni be muso nyini mogo be muso furuni hakkilina nani dola kelende do be muso furu akan na folo kama ko nafolo tigide o ba furu do be muso fura ka dambe kama dambe tigide o kabla ba tigide o ba furu kama do be muso furu li jamaliha ka cenyi kama muso cenyi de ba furu na ka cenyi de kama do be muso fura ka dina kama bo ciden ka bila seradina nani yoro de la sisa awa ako eki jija ika dina tigide tade ni mo ke ibolo be bila bogola tarbati yadaka arabu ben nin fo mo de mi nu mana korde be perdi ni mo ke doro be perdi bo cide ce famfelala ayibila kata dina tigide muso famfela ayibila kata dina tigide mo wodi ato Cheikh Sal Fawzan ko laysa sanu an tatajawwaju walakin lisan man yatajawwajuhu haja huwa al-matlubu akokote kon furula kokote iye be juman furu iye jon furu akokuma bo yoro de la faji faruju bijati din nye muso furu ube furula chela oteo i furula jona iye jon furu kibariya ben yoro de la balmo anka kasara chama min di dusu ko ci chama min be furula folo ambi yoro folo fule ciden ka risa munun fule ka bilate de donc nambeta ko were nyini de kata dowla de ambobe min kala tobe be kam dusu kashe ambe ala deli furu nyogoma be ala ku dusu suma ala ku kambe ku dusu suma bo ko ambalima do ko ale ka muso jigina bo ko do ko aka dendi ale ma ka togo da ka mugola me abafe ka togo da ka mugo minna ko togo te qur'ana kono yala be dendi ma ka togo da olawa ka fo togo te qur'ana kono o te togo cinyawo min be togo cinya ni koro jugu bala ube togo da mana ni mushrikiya de do nimbe de togo cinya togo mana ka jugu ube togo dara ni mushrikiya do de mushrika hakilina do de ube togo koro yere tanu bala kidanya nin togo de yelema ninde be togo cinya me ka fo ko ate qur'ana kono ayi togo be cinya de ewa ama akoro manyi ube togo yin nkoro tanuni bala ube togo yin dawo ewa ndara ewa fulanka fo ya hakilina doka donc togo be tiɲani ninde mais ni ote ka fo ate qur'ana kono ote togo tiɲa anyina koni ka togo nyuma de do idenna ciden ko habbul asma ila allah abdullah wa abdurrahman wa asdaquha al haris wa hammam ciden ko togo la togo min kadi alaye togo la abdullah abdurrahman togo munun mini nu ufana nu ukorobe nyogonna ويل حارس ولا حمام حارس ويك منو سنكلا ما نني هذا مدين تقول دكو حارس هذا مدين باركلا وباركلاته الحمام هذا مدين وقتي بأني همي بينونا وأني همي تنونا أكتوغو منو نوكا كورو بينوغونتا وين نونويه متوغو منو كدي على يكتي متوغو بكا عبد الله عبد الرحمن مانا أو على كجونيا بي فرايكا توغو من ندرولو دكاني عبد الله عبد الرحمن بو سينو توغو تو
togo akoro manjugu fulanka foyate tanuni tala bashite togo ina aka togo inda ko ewa eni muso abe ɲɔgɔn ka bɛnbaliya bani ɲɔgɔn cɛ fo bɛnbaliya minnu bɛ se bugɔliw ma I bɛ to ka bugɔ mais muso nana denw sɔrɔ denw kɔrɔbayara u ye hakili sɔrɔ e y'u ka bugɔli tɛ u b'a bugɔli tɔ ye den ninnu kama nin bɛ dɔ fulankafoya la wala nin ɲinini fɛ yɛrɛ dɛ dɔnnikɛbaw ko adabu yɛrɛ kɔnɔ furu ɲɔgɔnma fila hari n'i bɛ mankan ci ka muso la ye ko dɔ kɛ a man ɲi I b'a fɛ ka kuma fɛ ou bien a b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ a kana kɛ denw ɲana o yɛrɛ de ka ɲi adabu yɛrɛ kɔnɔna na ko ko bɛ tɛmɛ n'i ka muso cɛ kumaw la n'i b'a fɛ ka kuma ka kuma a ye a kana kɛ a denw ɲana bugɔli a kana kɛ denw ɲana o de yɛrɛ ka ɲi adabu yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ o de ɲinina I fɛ silamɛ sara la I kan ka denw u ba nanini ou bien ka kuma u ba kan u ɲana I man ka kɛ yɛrɛ parce que a bɛ ko fila dɔ la kelen wele ka taa denw ma a bɛ e fa yɛrɛ nɛgɛ bɔ I denw na parce que a ka ca den a dusukun bɛ miile ka taa ba de dɛmɛli n'a defali la ka tɛmɛ fa kan a dusukun bɛ hinɛ ba de la ka tɛmɛ fa kan ni e tora ka mankan ci ba la a ɲana ou bien I bɛ ba nani a ɲana ou bien ba bugɔ a ɲana o bɛ kɛ sababu ye ka nɛgɛ ka I kɔniya don I den dusukun kɔnɔ ni Ala ma fara ka yɛrɛ a ma kɛ hakilima ye a ma kɛ n'a bɛ diina dɔn I bɛ kɛ sababu ye ka dangadeya yɛrɛ e bɛ kɛ sababu ye ka kɛ dangade yɛrɛ ka taa e ma donc kɛlɛ filanan a bɛ den fana ni jogojuguya lamɔ parce que ni den y'a ye ne fa bɛ n ba bugɔ ɲana dɛ a bɛ n ba nani ɲana n'a fana ye muso furu o bɛ buga denw ɲana dɛ a b'a nana denw ɲana I bɛ kɛ al-qudwatu sayyi'a e bɛ kɛ nɔna jugu de ye donc fo hadamaden ka kɛ qudwatul hasana I denw ka jogo ɲuman ni adabu de ta I la awa ni den musomanni de do cogo kelen de do n'i bɛ u ba nani u ɲana I b'u ba bugɔ ɲana I dimi de bɛ don I ka denmusow kɔnɔ I ka hinɛ tɛ don o la u tɛ hinɛ I la tuguni awa puis denmuso fana ni wala u bɛ lamɔ ni a ye e ye ale ɲanamaya kɔnɔ ka balo a kɔnɔ e n'a ba bɛ ɲɔgɔn jaabi I b'a nani I b'a bugɔ ale fana bɛ taa cɛ jaabi de ale fana bɛ taa cɛ jaabi de donc an bɛ min fɔ nin tɛ don fulankafoya kɔnɔ nin ye silamɛya adabu dɔw de yɛrɛ ni muso denw bɛ hakili b'o la kana to k'u ba nani u ɲana kana to k'u ba bugɔ u ɲana o ye adabu yɛrɛ de silamɛya kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka I kanu to I denw na min bɛ kɛ sababu ye I b'i ka denw dɛmɛ duwawudenya la min bɛ kɛ sababu ye k'i denw adabu k'u jogo ɲuman سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أو بسم الله Fresh TV sanfɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na wajulukanw bɛ aw la sɔrɔ ni minnu ma abonné olu bɛ se k'u abonné ni ka cloche activé walasa an ka video nataw